ngasi ayuk pung nipan ga minit tara ga taruk phawa phairengi tara ga humdoi ni pali matungdi tara mari ni palani ngasi tang kuntha ga mathoi tha ama lisingani kun ga taru ing thangja numit asigi oiba rasiful miyam da paudam jari an bone lokho chaba mes rasiful maruki mateng phangjagani sendong su phangani arapa ga mateng longna ba yagani yena bana mangjaba achumba ngaktana yadabadi legani leisa pahangi oina no ba sala kani thoni polam leinapu kismis bris rasiful hakchang nungai jabatana tana miyamna chanbigani napal loinarabadi saksu thoklaroi aron ba ngang thoklabadi thabak ta kairak piyai leisa pakhangi oina mari di kani thoni polam leisini angang ba mithuna sigifal nachak naran chakhut kani sendong su yamna leigani anoba thoramda khuchau thaba yagani sauna wa amadi anam tanbadi pharoi leisa pakhangi oina laibak phai thoni polam leisini angang ba karkara sigifal ningmadumak pangma ngamjagani tawbata bumina takba insin bangai ganu khana chainaba yawa maramdadi yaurunu ingthana leitho leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam leisini angang ba singra sigifal Loksing tan sinba na sana nai chawkhat pa asumbana mai pa kadaba miyamna thagat piba numini wa yamna nganglabadi oijaba mangani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei higo kanyara sigful ngakanba madi khuchau thaba apang tarani angambanadi chanbiba nasak naransu tansinjaba ngamjaba wakhan nungaijaba numini leisa pakhangi oina mari dihana gumphai thoni polam leisini angang ba mathangda lokhotchaba tulara sigifal saunaba yaba amadi laithokpana naran mayeng taba legani mitna singu lai guru nadi chanbigani oija oithak chauna phangjagani leisa pakhangi oina wakhan nungaigani thoni polam leisini angang ba brisira sigifal singnaba amadi kiba thadu nangi misangna hengani arangarak phangjagani loksing chawbagi wa tadaradi aruwa wa tuthukanu leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam leinapu kismis dhanura sigifal matam mangdanaba ningba khuding panganu yengnaba su misang oirakpa yaba lei lam chatpa kanagani nolungna su chacharabadi naran mayeng taroi leisa pakhangi oina nungsibana chali thoni polam lei angauba makara sigifal sauningba amadi kok saba leigani naitong warep laurunu yaragadi ariba thabak natana pangdabana tungda asingbani hainagani leisa pakhangi oina ningba mapa charoi thoni polam leisini angangba kumbara sigifal laibak pharani afaba oirabadi ningbadumak panghauba yaragani poram sinba amadi wangang haibana mina thagatnagani yenarabadi mangjai leisa pakhangi oina ningma mapa chagani thoni polam lei higo aroi bone lokhotchaba minara sigifal ngaingamdaba amadi hoya phaba matang isa charoi miwa laudaba thoyam pudaba amadi loksing chawbagi wa tabana khwaidagi saphagani leisa pakhangi oina matam khara lau thoni polam leisini angangba thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidan maki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oibara sifal punopu amukahna khurumjari